Cyn dechrau, trowch eich gwres i ffwrdd ac aroswch i'r system oeri. Rhag ofyn i chi losgi pan fyddwch chi'n rhyddhau'r ddŵr. Mae'r falf ar dop o'r gresogydd fel arfer ar y dde neu'r chwith. Mae'n debyg i sgriw neu folt bach. Rhowch hen gadach neu tisiw o ddan y falf i ddal unrhyw dŵr sy'n dod allan. Gan ddefnyddio'r blid key, trowch y falf gwrth-glogwedd chwarter tro. Mynewch chi glywed sŵn hissio. Mae hyn yn golygu fod yr aer sydd yn sownd yn cael ei rhyddhau. Unwaith fydd yr aer wedi rhyddhau, bydd y dŵr yn dechrau llifo o'r falf. Naw trowch y falf clocwedd mwyn dynhau, ond peidiwch â dynhau gormod. Rhowch y gres nôl ymlaen a sieciwch fod y gresogydd yn cwnesu'n iawn. Os di gwylod eich gresogydd yn oer, ella na dim aer sydd yn y system, ond sludge sydd wedi casglu. Os mae hyn yn bodoli, cysylltwch â ni. Ar ôl rhyddhau aer yn y gresogydd, efallai fyddwch chi angen topio'r presio fyny ar y boiler. I wneud hyn, edrych am falf glas o dan yr boiler a tynnwch atoch. Topiwch y presio fyny at 1 neu 1.5 bar. Os gennych chi ddim y falf glas yma, trowch yr boiler off ac yn ôl on yn y wal.